Райсом 26 ноябры Хетӕгкаты Къостайы номыл Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры артисттӕ гастролты ацӕудзысты Ирыстоны цӕгат хаймӕ. Гастролтӕ ахӕсдзысты 6 боны. Цӕгат Ирыстойнаг сценӕмӕкӕсджытӕн артисттӕ бацӕттӕ кодтой цалдӕр спектаклы. Открываем мы их Фатимой, что стало уже доброй традицией. Везем также комедии, детские сказки. Мы будем их показывать как на стационаре, то есть в Северостинском театре, так и на выездах в районах. Гастролты тур нӕ театры актерты труппӕ сӕхгӕндзӕн цӕгатирыстойнаг режиссер Бекъойты Розайы ӕвӕрд спектакль «Ӕфхӕрдты Хӕсанӕ». Мы закроем гастроли в спектакле «Ӕфхӕрдты Хӕсанӕ». Это, можно сказать, грандиозный интеграционный проект, который мы внедрили и успешно реализовали. Почему интеграционный? У нас приглашенный режиссер Роза Исоновна Бекоева, приглашенный сценограф Магрез Ильич Келихсаев, подбор музыки также Зоя Казаева. Вот. Ну а труппа наша, прекрасная труппа наших Госдрамтеатра. И в результате получился очень хороший продукт, спектакль, который будет показан в завершении под занавес наших гастролей в Северной Осетии. Паддзахадон драмон театры директор банысан кодта, цӕгаттаг сценӕмӕкӕсджытӕ алы хатт дӕр стыр ӕхсызгонӕй кӕй сӕмбӕлынц нӕ актерты труппӕйыл ӕмӕ та ацы хатт дӕр кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц аншлагтӕм. Знаете, вот североосетинский зритель, он очень благодарный, он нас любит. И, честно говоря, бывают аншлаги. Вот последний раз, когда мы к ним ездили с однодневным выездом, мы показывали значит, сказку и показывали вечерний спектакль один раз. Ну, это был переаншлаг, несмотря на непогоду. Уалыты Мадинӕ ма куыд банысан кодта, афтӕмӕй цӕгатирыстойнаг театры актертӕ та Хуссар Ирыстонмӕ гастролты ӕрцӕудзысты уалдзӕджы, апрелы мӕйы. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон».